Sancokola loo nto nge-10 mizuzu phambi kwentsimbi kabani. Intsimbi yakhe ngo-5 o'clock umphulaphuli samkela undwendwe lethu apha kwi-afternoon drive ngosuku lanamhlanje. Masibulise kuwe ke Mr Mhlambiso, kunjani? Nkosi kunjani msasazi? Philile, nkosi kakhulu. Mandikunika ithuba uzibulisele nakumphulaphula omamele ngeli xesha. Enkosi kakhulu msasazi. Mandizibulisele kubaphulaphuli beVukani Community Radio, nguXoxisang Mhlambiso. Ndingumbhali wencwadi, i-poetry and also i-short stories. Kanani igama elithi Xoxisang lithetha ntoni ngesiXhosa? Lithetha ukuthi dumisani, praise the Lord. Okay, nkosi kakhulu. Khasikhumbuze man, ungene njani ekubhaleni ke incwadi, izinto ezakukhuthazayo, abantu okhulu babukela, khasincokolele nje. Msasazi, yazi ukukhulela ezilalini because I grew up ezilalini. So and I grew up ndithanda ukufunda incwadi amabala amafutshane, i-novels, and incwadi bendithanda uzifunda especially when it comes to poetry. Ibi-poetry ebhalwe ngo-S.C.K. Mqhayi, oTata uJolobe, oTata uQangule, oTata uZolani Mkiva, kodwa ke ngoba they are praise poets, we would listen to them. So I think I fell in love with poetry kwezo zithuba ezo. Then when it comes to novels, I think I was also inspired when it comes to poetry. Let me just go back to poetry. When it comes to poetry, I was also inspired ngumbongo wawubhalwe nguDavid Diop usithi Africa My Africa. Actually ngowona mbongo endiqonda uba wandivuselela because I remember uba nam after la class sasinayo kwiclass ye-English ndahamba ndayobhala wam umbongo othi Africa My Africa. Kwabe kuqala kwam ukubhala ke ngolo hlobo. Then ndabhala namabala amafutshane ke ngoku amabala bendiwafunda neencwadi zedrama, the prescribed books would be just the random books because back then besihlala staff room, so staff room there were a lot of books there, so you would just take a book ufunde. I was inspired through that way uba nam ndiqalise ndibhale eyami imibongo. I initially started ngesilungu ke, but going forward xa ndifika e-high school then I started writing ngesiXhosa, influenced by indlela umem wayesifundisa isiXhosa wayethi ahlalutye ngayo imibongo. Ndatsho ndakwazi ke ngokubhala imibongo ngesiXhosa. Sivile unencwadi entsha, incwadi yesingaphi lena, ndikambe ziqhuba njani izincwadi zonke? Incwadi yesine msasazi le esihloko sithi zizinto zobomi. Eyokuqala ibisithi ukuphuma kwelanga, which was my first publication. I think that was the time ndandibona ukukhanya ke ngokwapha kule minqweno bendinayo, kweli phupho bendinalo uba ndibhale nam ndipublishe ndibe nencwadi yam. Eyesibini ithi A Journey Worth a Ride, with i-short stories, amabala amafutshane, apho khona sinabalinganiswa ababonakalisa indlela yempumelelweni ukuba ibanzima kangakanani, especially wena msasazi xa ukhulele kwindawo ezingena-basic services, if I can put it that way. Indawo ezingenamathala wencwadi, indawo ezingenankxaso, uyabona lo micelimingeni nemiqobo okanye kunye nengqinamba othi uqhubisane nazo apha endleleni. Abanye abantu they end up sebenikezela, sebegive upha, bawancama amaphupho abo ngenxa yokuba kwezi ndawo abakuzo they are far from the cities where the resources are. So they end up giving up. They end up not reaching reaching for their goals. So abalinganiswa abaphambili pha babonakalisa ukunyamezela. I always say ukuthi it is in line with idiom ethi umzingisi akanashwa, you know. Yes. To put it in isiXhosa, kodwa ke ngesilungu isihloko sithi a journey worth the ride. Then eyesibini ithi phinda ubhale. Uphinda ubhale nesihloko siyazichaza phinda ubhale, kodwa ke I think i-context, because abantu abaninzi ithi xa begqiba ufunda athi I was expecting izigigaba, into ezosabekayo, into ezibuhlungu, only to find out uba incwadi it's about promoting and encouraging illiteracy using our own languages, which is the indigenous languages, the African languages, uba abantu mabasebenzise
ilwimi zabo, because when we get to these higher institutions msasas, like sifunde ezilalini isilungu besifundiswa ngeXhosa. That is true. Economics besifundiswa ngeXhosa. But when you get here, you get to a point whereby e-content is delivered in English, and we struggle even to express ourselves ngesisilungu. So it is very important for us, and also for abantu ababhalayo, continue writing in indigenous languages, so that sibe nematerial esikwaziyo uyifunda yelwimi zethu, abantu ababhalayo, and also the academic scholars bakwazi advocate for these languages ba zikwazi includwa kwi-curriculum, zisetyenziswe kwi-curriculum, be it basic or higher education. So it basically like that kuphinda ubhale, masiphindeni sibhale ngelwimi zethu, masakheni ulwazi ngelwimi zethu. That is uphinda ubhale. Then this fourth title, which is zizinto zobomi, it's more inspired by what, because I think ndiqale uyibhala 2020 during that time ye-COVID, ngoku senzeka izigigaba nje ezininzi eMzantsi Afrika, kuvalwa i-country, abantu besweleka, abantu belandulela, all those sorts of things that happened. More especially apha encwadini, the dominant theme, owona mxholo uxhaphakileyo, lo owokufa, nemibongo ethi thuthuzele abo bathe bashiywa ngabantu, beshiywa ngabantu ngelaa xesha le-COVID. But one thing endiyithandayo ngale ncwadi, even in the next 10 years, it will still be relevant, because there is one thing about that, it happens every day, and we all seek consolation or comfort in different ways. Abanye abantu baye baprefer uba mabafunde. So even in the next 5 years, sizawube sisithi izinto ezikumila kunje, ezisehlelayo, ukuhanjelwa ngabantu esibathandayo, ukwehlelwa zizimo ezingaginyisi mathe ebomini, zizinto zobomi. Njengoba ke sowusitsho ke le ncwadi apha kuyo sawufumana ke amazwi wentuthuzelo. Ndiyafuna ke ngoku kule nto ubuyithethe yokuba uthi abantu bahambe exesheni, abanye babuye umva ngenxa yongakhuthazeki okanye ungabikho kwendawo abanokwenza izakhono zabo zibe kanti ziyaphucuka. Wena yintoni ekubangela uba ukwazi uvuka unomdla ophinda ubhale enye incwadi? Yintoni le kuphushayo? For me, Msasaz, I think with publishing the first book, which is Ukuphuma Kwelanga, I think there is also a line pha Ukuphuma Kwelanga sithi umbongo wokuqala uthi Ukuphuma Kwelanga, ndothuthuzela izizwe ngosiba, ndithwala izizwe nasekukhanyeni, if I am quoting it correctly. So from na ukupapasha la ncwadi yokuqala was a dream come true, and after that I never looked back. Most importantly, ndafuna ulwazi. You know, Msasa's social media that we have, we can use them to our advantage, because a lot of people, Msasaz ndidibane nabo, most importantly ku Facebook, a lot of people ndidibane nabo ku Facebook. I remember even with the person owandirefera ku-professor lo wandincedisa ukupublisha le ncwadi yokuqala, ndandidibene naye ku Facebook. So I think after you have managed to publish your first manuscript, I think it's a dream come true. It wasn't just something that you wanted to happen and once off ugqibile ngayo, liphupha. And there is a prominent or a trending quote that says, iphupha alifi umnikazi esaphila. You publishing leyo ncwadi yakho yokuqala doesn't mean you have lived your dream through, and you are done, you are moving to the next one. We still need another comfort from your books. We still need another knowledge that you have to construct for us emsebenzini wakho. Iphupha liyaqhubeka, iphupha uyaliphila, iphupha. And it's not the fact that liphupha and liyaqhubeka uyaliphila, it doesn't mean it's gonna be easy, and it doesn't mean izinto zawukwenzeka nje lula, because I think I just mentioned uba
Le ncwadi, I think, let me just mention about Ukuphuma Kwelanga. I started writing it back in high school. I think I was doing grade 10. It was this into the current publication, and the Kaloibala 2020, which was during that time, COVID-19. And got through support through National Libraries of South Africa, and also Department of Recreational Arts, Sports, Arts and Culture, through their supporting what Diakwazu publisher. So we also look for support structures within the country or within the province or within the community. So they also keep us going through the support that they give. Us, and also the workshops as citizens attend, ukuze sityebise ulwazi malunga nokubhala, also ulwazi malunga neelwimi ezi sithi sizisebenzise xa sibhala. So zezinye izinto ezithi they keep you going, because the minute you attend i-workshop, definitely uzawuphuma nolwazi olutsha pha, uzawufunda mhlawumbe i-vocabulary entsha le ozawuthi uyisebenzise xa ubhala le ncwadi. Inkuthazo, motivation, xa simane si-attenda these book launches, ukuphehlelelwa kweencwadi, simane si-attenda these national arts festivals that is happening eRhini, eMakhanda, the Rhodes University. So when we get there, siyakhuthazeka because siye sifumane ulwazi kwii-workshops ezithi zenziwa. So zezinye izinto that are keeping us going, Msasazi. I can put it that way. Okay, iincwadi zakho zifumane kanjani kumntu ke oyilangazelayo, okanye wena bangakulandela njani kwi-social media platforms? Bangandifumana ku-Facebook. I only have Facebook. uXoxisang Mhlambiso. WhatsApp ngu-06633 64962. 06633 64962. Ukanti ke zona incwadi zikhona some of the local libraries Eastern Cape, and also some of the local libraries Western Cape. Kodwa ke, if you cannot find them there, you can contact me, then you can get them directly from me, or you can contact for Upindupale, you can contact the University of the Free State African Languages Press. On my Facebook account, which is Tlotisang Mhlambis, the details are there, my contact numbers are there, and also the contact numbers of the African Languages Press are there. So yindlela abantu abangandikontaktha ngayo, yindlela abantu abangandifumana ngayo leyo. Okay, xa sivala Mr Mhlambiso, khawushiye amazwi wenkuthazo kubantwana ke bolutsha bafuna ukufana nawe, mhlawumbi apha endleleni banokutyhafa kuba bengazifumani ezi ndawo zinobancedisa. Khawuthethe kunye nabo. Msasazi, I would say umntu omtsha onephupho lakhe, ngoba amaphupho wethu awafani, iphupho alincanywa. Most importantly, as I said during the interview, uyalufuna ulwazi, awuncami, and kwizinto othi uzijonge, ujonge indawo onothi mhlawumbe xa ndinothi ndifikelele phaa ndingakwazi ukuliphuhlisa eliphupho. Ujonga nabantu that you associate yourself with, the social media, the content that we consume from social media, the people that we connect with, the people that we surround ourselves with, they play a very important part kubantu esifuna uba ngabo ngomso. Suncama mntakwethu, look for support, look for relevant structures, look for relevant people. Most importantly, during the trial and tribulations, you have to stay course, you have to stay focused, you have to keep going. It is possible. You will reach your destiny in due course. Alright, sikakhulu ke Mr Mhlambiso, masibulele ngexesha lakho. Nathi ke siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Enkosi kakhulu Msasazi, nami ndiyabulela ngodliwanondlebe. Enkosi kakhulu. Alright, Nkosi kakhulu. Binguye ke mphulaphuli uXoxisang, utheke igama lithetha uba ndumiso okanye dumisani. Ya, Mhlambiso seneminyaka unencwadi yesine asandokuyikhupha ethi zizinto zobomi. Mphulaphuli, le ncwadi ke inayo nje indawo ekhuthaza abantu emva kuba ke bedibene nobunzima ebomini nezinye ke izinto. Mphulaphuli, siyabulela kakhulu. Masithathe ke i-tip house song kuyapha ke kwiindaba zentsimbi yesihlanu, ingoma emnandi, Deep Essentials.